Okay. Dwi'n angen clicio continue fan yma, ynddo? Oet. A edrych ymlaen fawr at y sesiwn. Diolch yn fawr, Emily. Reit, fel chi'n clywed Alaw Llwyd, dwi yn gweithio fel athrawes mathemateg yn Ysgol Brynrefal yn Llanrug ers bron i 15 mlynedd wan, felly mathemateg ydy mywyd i. Dwi wedi creu cyflwyniad i chi heddiw ar modelu bar. A pwrpas hyn rili ydy dangos ffordd gweladwy i chi i ddatrys problemau mathemategol. Wan, fel oedd Emily'n deud hefyd, mae'r cwestiynau'n dechrau'n eitha syml ac yn mynd yn anoddach. Ond dwi'n gobeithio fyddach chi'n mynd yn hyderus fel mae'r cyflwyniad yn mynd yn ei flaen a fyddach chi'n barod iawn i ateb y cwestiynau anodd achos fyddach chi'n dallt y dull sy'n neud o'n haws mewn ffordd i chi. So, dwi'n meddwl bod fi'n barod i bwyso'r bwtwm share screen. Dy hynna'n iawn, Emily? Yndi tad, go for it. Na ni. No pressure. No pressure, ia. So hwn di'r cyflwyniad cyntaf o 4 dwi'n wneud lle. So gobeithio, os da chi'n mwynhau, neu weld chi eto. Perffaith. Y sesiynau eraill. Reit, felly, da chi'n gweld yn sgrin i wan gobeithio? Na ni, ffantastig. Dwi'n mynd i bwyso'r bwtwm slideshow. So, modelu bar, defnyddio modelu bar i ddatrys problemau. So, i ddechrau ni, just cyflwyniad sydyn am be ydy modelu bar. Pwrpas defnyddio model bar ydy i wneud problemau mathemategol yn weledol, wbeth da ni'n gallu weld. Byddem yn edrych ar 2 fath gwahanol o fodelu bar, sef model bar rhan llawn a model bar cymharu. Mae'n mynd i fod yn amlwg i chi'n munud be di'r gwahaniaeth rhwng y ddau chi. A gellir defnyddio modelu bar i ddatrys amryw o broblemau mathemategol gan gynnwys problemau adio, tynnu, lluosi a rhannu, rhai fo ffracsiynau, rhai canrannau, rhai cymhareb, rhai problemau algebra a jyst problemau o ddydd i ddydd. Wedyn, da ni'n mynd i gael chydig bach o flas ar wahanol fatha o broblemau. Reit. So, dyma ni ddechrau beth dwi'n olygu hefo modelu bar rhan llawn. Iawn, dyma enghraifft o broblem. Yn ystod 1 wythnos yn Ysbyty Gwynedd, cafodd 35 o enethod a 42 o fechgyn ei geni. Sawl baban gafodd ei eni i gyd. Wan, problem mathemategol ydi o, a beth da ni'n neud ydy llunio bar i ddangos beth sydd gynno ni. Okay? Felly, dwi'n gobeithio bod chi'n gweld hyn wan ar ochr. Mae gen i lun bach ar y ffordd. Neu symud y llun ar ffordd i fi. Gen i lun bach ar yr ochr yma'n dangos bod gen i genod a bechgyn. Mae yna chydig bach mwy o bechgyn, felly sylwch chi mae'r bar ochr yma dipyn bach yn fwy na'r bar ochr hyn. Wedyn, be dwi eisiau wybod ydy faint mae'r bar yn ei gynrychioli i gyd. Dwi eisiau cynnwys y genethod a'r bechgyn. Dwi'n gwybod fod gen i 35 o enethod a 42 o fechgyn. Felly mewn ffordd drwy weld o yn y bar y fama, da ni'n gallu gweithio allan sut fath o swm da ni eisiau gwneud. Felly i gael cyfanswm y babis, y babanod gath ei geni, da ni eisiau gwneud 35 adio 42 yn dydan. 77 ydy'r cyfanswm. Reit. So nesa, dwi'n mynd i ddangos enghraifft, fel ni'n deud, o'n i'n dechrau'n hawdd, dwi'n gwybod bod hynna'n gwestiwn eitha syml. Ond dwi'n mynd i ddangos enghraifft o sut fysa ni'n defnyddio modelu bar i gymharu. Wan, mae gen Owain a Iago felysion. Das. Mae Iago efo 12 yn fwy nag Owain. Gyda'i gilydd, mae ganddynt 42 o felysion. Faint sydd gan Iago. Felly, da ni eisiau llunio diagram i ddangos be mae hyn yn ei olygu. Wan, dwi'n dangos efo bar ar wahân i Iago a Owain. Faint o felysion sydd gennym nhw. Felly mae Iago hefo 12 yn fwy na Owain. Felly mae'r rhan gwyrdd yn cynrychioli faint sydd gen Owain. Gwyrdd O am Owain yn fan hyn, I am Iago. A mae gen efo 12 yn fwy. Dyna pan bod y bar yma yn hirach. Am bod gen efo 12 yn fwy. Wan dwi'n gwybod, oedd yn deud yn y cwestiwn, mae'n deud yn fan hyn, gyda'i gilydd mae ganddyn nhw 42 o felysion. So mae cyfanswm y 2 far yn 42. Iawn? Reit. Felly, be dwi eisiau wneud
ydy ffeindio faint o felysion sydd gan i agor. Dwi eisiau gwybod beth i hyd y bar yma mewn ffordd, beth i cyfanswm y bar top yma. Iawn? So, i wneud hynny, dyma fyswn i'n ei wneud. Dwi'n gwybod bod y cyfanswm yn 42, felly dwi'n mynd i dynnu'r rhan melyn o'na. Okay? So, dwi'n tynnu 12 allan o 42. A mae hynna'n gadael 30. Felly mae'r y ddau bar gwyrdd, mae'r ddau bar gwyrdd yn adio i wneud 30. Ia? Gobeithio bod hynny'n ei synwyr i chi lle. So, tynnu 12 allan o 42 sy'n gadael 30. Mae'r ddau bar gwyrdd wedyn yn rhoi cyfanswm 30. So, i gael cyfanswm hyd 1 bar gwyrdd, dwi eisiau rhannu 30 efo 2 yn does. Dwi eisiau hanneru 30. Ia? Da chi'n gwybod beth i hanner 30? Hanner 30 di 15 da. Felly mae'r bar gwyrdd yn cynrychioli 15. So 15 i Owain, 15 i Iago, ond cofiwch mae gen Iago ddeuddag yn fwy. A'r cwestiwn, os dwi'n mynd yn ôl i'r cwestiwn a tanlinellu'r rhan pwysig fan hyn, faint sydd gan Iago, i ateb y cwestiwn, dwi eisiau cyfanswm hyd y bar top. So be dwi angen i wneud felly, ydy adio 15 a 12 at ei gilydd, 15 adio 12, ia? Sy'n gwneud cyfanswm o 27. Felly mae'r model bar rhan llawn, mae gennym ni 1 bar, a mae'n mynd i ddatrys y broblem i gyd i ni. Pan da ni'n edrych ar model bar cymharu, mae gennym ni fwy nag 1 bar. So 2 bars gennym ni yn yr enghraifft yma. Mae gennym ni enghraifft yn dod i fyny wedyn, lle mae gennym ni fwy na 2, 3 bar. Iawn? So, dwi'n mynd i edrych wan ar chydig o broblemau mathemategol yn dechrau hefo ffracsiwn a dangos sut da ni'n gallu defnyddio yr model bar yma i ddatrys problemau sy'n cynnwys ffracsiynau. Wan, cwestiwn yn syml y fama wan ydy i gyfrifo 2 rhan o 5 o 35. Iawn? So, mae gennym ni 1 bar llawn, a mae'r bar llawn yn cynrychioli'r 35 pint. Wan, be dwi wedi wneud ydy torri'r bar llawn i 5 rhan. Y rheswm dwi wedi wneud hynny achos mae enwadur y ffracsiwn yn 5. 5 di rhif sy'r gwylod y ffracsiwn, sy'n golygu dwi'n torri'r bar i 5 rhan. Iawn? Wan, 2 pumed ydy y ddau dwi wedi liwio'n wyrdd y fan hyn. Iawn? So mae 2 pumed yn wyrdd, dydy? A mae yna 3 pumed yn felyn yn does. Ia? Mae'r cwestiwn yn gofyn i fi gyfrifo 2 pumed. So mae'r bar i gyd, bar cyfan, bar llawn yn cynrychioli 35. Y peth gorau fi wneud gyntaf fysa cyfrifo beth i gwerth 1 petriol bach, 1 rhan bach. Ynde? So i gyfrifo 1 rhan bach, da ni eisiau rhannu'r 35 ma'n gyfartal efo 5 yn does. So 35 rhannu efo 5. A 35 rhannu efo 5 yn 7. Felly dwi'n gwybod bod bob 1 rhan bach yn cynrychioli 7. Ia? So os dwi'n mynd yn ôl at y cwestiwn sy'n gofyn faint di 2 pumed, dwi eisiau 2 ran. So dwi eisiau 7 a 7. So fedrwn ni gyfri fesol 7. 7 adio 7 yn 14. Neu 7 lliosi fo 2 ran yn 14. 14 di'r atab i'r cwestiwn yma. Wedyn, da ni gallu gweld yn weledol sut mae 2 pumed o 35 yn edrych. Ia, dyna di'r pwrpas mewn ffordd. Reit, dyma gwestiwn arall i wneud efo ffracsiynau. Tro ma mi ar ffyrdd datrys problem. Iawn, mae yna eiriau na da ni'n gorfod darllen. Felly, mae gan Ben y ffermwr 42 o ddefaid. Mae o'n penderfynu gwerthu 2 seithfed ohonynt, faint sydd ganddo'n weddill. So, dwi'n mynd i ddangos eto y bar llawn, a da ni eisiau torri fo tro ma i 7 rhan yn does, achos 7 ydy enwadur y ffracsiwn. Ia? So dyma'r bar i gynrychioli'r 42 o ddefaid. Dwi'n torri fo'i 7 rhan. Wan, 2 seithfed mae o yn werthu. Mae o wedi cadw yr rhan sy'n ôl, dydy. Ia? So os da chi'n sbio ar y llun yma, dwi'n gallu gweld yn amlwg, os di o'n gwerthu 2 seithfed, mae ganddo fo 5 seithfed ar ôl yn does. Ond barod mae hynny'n helpu fi ddatrys y broblem. Reit. So ar y diagram na ni sgwennu fan hyn,
A'r bar cyfan yn cynrychioli 42. Dwi eisiau ffeindio faint ydy gwerth un uned yn does, un blocyn bach. So i gyfrifo cyfanswm un blocyn bach, da ni eisiau gwneud y swm 42 rhannu hefo 7 yn does. Yeah. So 42 rhannu efo 7, os dwi'n cyfri fesul 7, 7, 14, 21, 28, 35, 42, 6. Yeah? So 42 rhannu efo 7 ydy 6. Wan, mae bob uned y fanna felly yn cynrychioli 6 dafad. So dwi'n gallu gweld yn fanwl y fan hyn, mae o wedi gwerthu 2 ran yn dydi. So mae wedi gwerthu 6 a 6 sy'n neud 12. Ond mae'r cwestiwn yn gofyn faint sydd ganddo'n weddill. So mae ganddo fo 5 rhan yn weddill yn does. So mae ganddo fo 6, 5 gwaith. So allan ni gyfri fesul 6. So 6, 5 gwaith da ni eisiau da. So 6, 12, 18, 24, 30. Yr rhan melyn ydy faint ganddo fo weddill yn da. Yeah? So 6, 5 gwaith ydy 30. 30 dafad sydd ganddo fo ar ôl. Da ni'n gweld o'n weladwy. Na ni, dyna lle mae'r 30 dafad sydd ar ôl. Reit. So, da ni'n mynd wan i gwestiwn ffracsiynol, sydd chydig bach yn anoddach. Ond mae'r dull cyfrifo yn defnyddio model bar gobeithio mynd i wneud o chydig bach yn haws i ni. 5 wythfed o pa rif ydy 30. So, i ddechrau ni, da ni eisiau gwneud bar. A da ni eisiau torri fo fyny, da chi'n meddwl am gobeithio, i sawl darn. Sawl darn da ni eisiau torri'r bar cyfan. Yr hint ydy gwylod y ffracsiwn, da ni eisiau torri fo i 8 rhan. So, dyma ni'r diagram, torri bar cyfan i 8 rhan. Wan, dwi wedi lliwio 5 ohonyn nhw yn wyrdd, a dyma di'r 5 wythfad. Iawn? Ac o dan hwnna dwi'n mynd i ddangos bod yr 5 wythfad yn 30. Wan, yn y cwestiwn yma dwi eisiau ffeindio. 5 wythfad o pa rif ydy 30. So be dwi eisiau bod ydy be mae'r bar i gyd yn cynrychioli, be di hyd y bar i gyd. Iawn? Felly, tro yma. Da ni'n gwybod fod 5 o'r barau yma yn cynrychioli 30. So dwi eisiau ffeindio beth i gwerth un bar yn does. So mae 5 honyn nhw'n 30, felly dwi eisiau rhannu 30 efo 5. Ia? Just yr ei gwyrdd dwi'n edrych ar wan. So 30 rhannu efo 5. Cyfrwch fesul 5. 30 rhannu efo 5 yn gwneud 6 yn dydi. Ia? Felly mae bob uned, bob rhan bach y fan hyn yn cynrychioli 6. So, mae'n hawdd wan, dydy. Sut dwi'n mynd i gyfrifo hyd y bar i gyd? Dwi'n mynd i gyfri fesul 6. A dwi'n mynd i gyfri fesul 6 8 o weithiau, achos mae yna 8 sgwar yna i gyd. Ia? So, tabl 6, cyfri fesul 6, 8 gwaith, 6, 12, 18, 24, 30, 36, 42, 48. Ia? 8 o'n nhw, 48, dyna ni. Iawn? So hwnna'n gwestiwn heriol i wneud efo ffracsiynau. Mewn ffordd o gwestiwn gwrthdro. Mae cwestiwn gwrthdro mynd yn lefel uchel, dydy. Ie? Ond oedd o'n neud o'n haws gobeithio hefo'r diagrama yma. Reit. So, dyma enghraifft o sut fysa ni'n gallu defnyddio yr model bar yma efo cwestiwn canrannau tro yma. Iawn? Mae Sian yn talu 20% o'i chyflog ar rent. Mae rent yn costio 240 o bunna bob mis. A'r cwestiwn ydy faint yw ei chyflog. So mae hwn eto yn gwestiwn gwrthdro, lle da ni eisiau gwybod beth yw'r cyflog ar y cychwyn cyn i dalu rent. So dwi'n mynd i ddangos ar ffurf diagram be mae hyn yn olygu. Wan, achos bod fi'n edrych ar canrannau, mae'r bar llawn yn cynrychioli 100% ydy 100%. So beth dwi'n gwneud ydy torri fo fyny fesul 10%. So dwi wedi torri bar cyfan yn 10 rhan. Iawn? Felly, os di hi'n talu 20% ar rent, mae hynna'n golygu 2 o'r bara bach yma. A mae'r 2 bar bach yn 240.
Mae 2 yn nhw. Mae'r 20%, mae 2 far yn 240. Felly, da ni eisiau ffeindio faint ydy hyd y bar cyfan, be mae'r bar cyfan yn gynrychioli, sef ei chyflog hi. So meddyliwch chi rwan, pa gamau fyswn ni'n defnyddio i ddarganfod beth di hyd y bar i gyd, beth di cyflog Sian. So, cam 1, dwi'n meddwl cam 1 ydy darganfod beth di gwerth 1 bar. Ia? Da ni'n gwybod beth di gwerth 2 bar. Dwi eisiau ffeindio beth di gwerth 1 bar. Felly mae 2 bar yn 240. Beth am i ni hanneru 240 i gyfrifo beth di gwerth 1 o'r sgwariau bach yma? Ia? So, hanner 240 da ni isio. Hanner 240 ydy 120. Felly mae bob sgwar bach, mae bob rhan bach fan hyn, bob uned yn cynrychioli 120 o bunna. Iawn? A sylwch chi, mae yna 10 bar yna i gyd, 10 uned yna i gyd yn does. So, da ni eisiau cyfrifo 120, 10 o weithiau. Mae reit hawdd lluosi fo 10, dydy. Wrth lluosi fo 10, da ni'n adio 0 ar y diwedd yndan. So mae bob un o hein yn 120, 120 lluosi hefo 10 yn 1200. Iawn? So, na chi enghraifft o sut sy'n ni'n gallu defnyddio fo hefo canrannau. Reit. Mae gennau gwestiwn datrys problem yn fan hyn sydd efo canran a ffracsiwn. Wan, mae hwn yn gwestiwn lle da ni angen mwy nag 1 bar. A na i ddangos wan ar ôl fi ddarllen y cwestiwn sut fyswn ni'n ei osod o allan. Reit, mae Laura yn gwario 20% o'i harian ar ffrog. Mae'n gwario 2 pumed o'r gweddill ar lyfr a mae ganddi hi 72 punt ar ôl. Faint o arian oedd ganddi hi ar y cychwyn? Reit, be nes i feddwl wrth ddatrys y problem yma oedd gwneud 2 far. Mae'r bar cyntaf yn cynrychioli'r arian cyfa sydd ganddi hi a gwario'r 20% ar ffrog. So, cofiwch yn ôl i'r cwestiwn cynt a sut o'n i'n dangos canrannau. Dwi'n gwybod bod canran allan o 100, mae rhaid i'r bar cyfan gynrychioli 100%. Nes i dorri fo gynnau 10 rhan yn do. So, dwi'n mynd i wneud y fath eto. Bar cyfan, torri fo fyny i 10 rhan. Mae bob rhan y fama yn 10%. Mae hi'n gwario 20% o'i harian ar ffrog. So mae hynna'n 2 sgwar bach yn dydy. Ia? Mae'r 2 sgwar yma yn mynd ar ffrog. Mae'r gweddill, 8 sgwar bach sy'n weddill ynddo. Mae'r gweddill, o'r gweddill, o'r rhan melyn yma wan, dwi eisiau rhannu'r rhan melyn mae fyny. So be dwi'n neud ydy creu bar arall o dan efo, sydd yr un hyd a just yr rhan melyn. Iawn? Dyma fo i ddangos i chi. Mae'r bar o dan efo, yr un hyd, da chi'n gweld? A'r rhan melyn, achos dyna faint o arian sydd ganddi hi ar ôl. Na i ddangos fan sut dwi'n rhannu fo i fyny, ond mae'n gwario 2 pumed o'r gweddill ar llyfr. So, os da chi'n cofio nôl i'r gwaith ffracsiynau, rhif ar y gwylod y fama ydy i sawl darn dwi'n torri fo ynde. So, mae'r bar yma angen cael ei dorri i 5 rhan, a mae o'r un hyd a just y rhan melyn, sef yr arian sgen i hi ar ôl prynu'r ffrog. So, 2 allan o 5, 2 ran allan o 5, mae'n wario ar lyfr ynde, dyna'r oren y fan hyn. Ac mae ganddi hi 72 punt ar ôl. So, da ni'n hapus i ddeud felly, y 75 punt ar ôl ydy'r rhan piws ma fama ynde. Dyna di faint o arian sydd gen i hi ar ôl. So, dwi'n ddangos hyn ar y diagram, 72 punt gen i hi ar ôl. Wan, be da ni eisiau gwybod ydy faint o arian o ganddi hi ar y cychwyn. Dwi eisiau gwybod hyd y bar cyfan ar y top. So, da ni eisiau gweithio o fan hyn, o wybod bod yna 72 yn y rhan piws ma. Dwi eisiau mynd o fanna i gyfrifo beth i hyd y bar cyntaf ma fan hyn. So, meddyliwch chi wan sut fysa ni'n gwneud hyn. Reit.
Da ni'n gweld fod 72 y rhan piws yn 3 uned. Da chi'n hapus felly bod ni angen rhannu 72 hefo 3. Ia? Peidiwch y poeni os da chi angen defnyddio cyfrifiannau efo ambell gwestiwn, achos da ni'n defnyddio lot o modelu bar yma efo cwestiynau rhesymu, a da chi'n aml yn cael defnyddio cyfrifiannau i ddatrys problemau rhesymu, dydach. So, os da ni eisiau gwneud 72 rhannu hefo 3, croeso chi ddefnyddio cyfrifiannau os liciwch chi. Mae hynny'n rhoi cyfanswm o 24. Iawn, so mae bob un uned bach piws yn 24. Os di bob uned piws, yn 24, mae hynna'n golygu bod bob un o'r darna bach yn fan hyn i gyd yn 6, dydy. Mae nhw gyd yn 24, dydy. So mae'r 5 rhan yma i gyd yn 24, iawn. Felly, os dwi'n gwybod felly bod bob uned bach yn fan hyn yn 24, a mae gennau 5 uned, dwi eisiau cyfrifo hyd y bar gwylod mae gyntaf yn does. Ia? So, 24, 5 gwaith ydy hynny'n de. Ia? So, cyfrif fesul 24, 5 gwaith ydy 120. Ffordd haws dwi'n meddwl o lluosi fo 5 ydy lluosi fo 10 a hanneru'r atab. Okay? So, mae lluosi fo 10 yn hawdd ydy. Adio 0 di lluosi fo 10 ynde. So, 24 lluosi fo 10 ydy 240. Wan, mae lluosi fo 5 yn hannar hwnnw. So, hannar 240 ydy 120. Felly, be dwi'n wybod felly, na i ddangos ar y diagram, gobeithio bod fi wedi gwneud, ydy, na ni, bod hyd y rhan melyn yn hafal i hyd y bar gwylod na, sef 120. Iawn? Wan, dydy hynna ddim yn ateb y cwestiwn eto nacdi, achos y bar cyfan ydw isio, dim jyst y rhan melyn, dwi isio rhan cyfan. Felly, da ni eisiau ffeindio faint ydy un uned bach ar y rhes top, ar y diagram top. Wan, 8 rhan melyn sy'n na, a mae 8 rhan melyn yn hafal i 120 pint. So, da ni am rannu 120 efo 8 i gyfrifo un rhan bach, ia? So, 120 rhannu efo 8 ydy 15. Mae bob sgwaryn bach yn fanna yn cynrychioli 15. A mae gennym ni 10 sgwaryn bach yn does yn y bar i gyd. So, da ni eisiau gwneud 15 lluosi fo 10 yn dydan. Ac eto, mae'n hawdd lluosi fo 10, dydy. 15 lluosi fo 10 yn gwneud 150, dydy. So, sbiwch ar y diagram. Dwi wedi cyfrifo bod bob un sgwar bach yn fanna'n 15, felly mae'r gwyrdd hefyd yn 15 hefyd yn dydy. Felly 15 lluosi fo 10 ydy 150. Iawn? So 150 o gan Laura ar y cychwyn. Reit. So, dyma ni broblem arall eisiau ddatrys. Sgenna ni ddim ffracsiynau na canrannau tro ma, jyst ffigurau sgenna ni. Iawn? Ond problem fel hyn, mae'n syniad da i ni feddwl am modelu bar. Sut fysa model bar yn helpu ni? Sut sy'n ni gallu weld o? So, na i ddarllen y cwestiwn allan, a croeso i chi drio tynnu llun y barau hefyd, a rhannu nhw fyny. Mae gan Pedr ddwywaith gymaint o sticeri na Jack. Mae gan Jack 40 mwy o sticeri nag Emily. Mae ganddynt 300 o sticeri i gyd, rhyngthyn nhw i gyd. Faint o sticeri sydd gan Pedr. Reit, so'r peth callai wneud, achos bod gennau 3 person, fysa creu 3 bar ynde. Ia? Wan, mae gan Pedr ddwywaith gymaint o sticeri na Jack. So dwi'n mynd i wneud bar i Jack gynta. Dyma fo bar Jack. Mae gan Pedr ddwywaith gymaint o sticeri na Jack. So dwi eisiau i bar Pedr fod dwywaith hyd bar Jack yn does. Dwi eisiau fod dwbl y seis. Ia? Pedr diw na. Wan, mae gan Jack 40 mwy o sticeri nag Emily. Felly mae bar Emily mynd i fod yn llai na un Jack, dydy. 40 yn llai, i fod yn onast. So, na i just dangos ar ffyr diagram bod o'n llai. Ia?
Ond dwi'n gwybod hefyd, am fod o'n deud bod o'n 40, bod gen Jack 40 yn fwy, dwi'n gwybod, felly, cyn hynny, dwi'n gwybod bod y cyfanswm yn 300, so dyna pam bod fi'n sgwennu 300 ar y pen draw fan hyn, iawn? Cyfanswm rhwng pob yn 300. Reit. A'i nôl at y ffaith efo yma, mae gan Jack 40 mwy o sticeri nag Emily. So dwi'n gweld bod y bar yma yn hirach na'r bar yma yn y gwylod. Mae bar Jack yn hirach na'r bar Emily. A mae o yn 40 yn fwy, dydy. Mae gan Jack 40 yn fwy o sticeri nag Emily. So, dwi'n dangos hynny ar y llun efo yma, iawn. Mae o gymaint o hyn yn fwy, a mae'r rhan yna'n cynrychioli 40 sticker. Mae'r bar Pedr hefyd, mae bob un o'r petriala yma yr un seis, dydy. So, dwi wedi tynnu darn bach o fanna a dangos bod o'n 40. Dwi'n gallu gwneud hynna o'r 2 bar arall hefyd. So dwi'n gallu torri darn bach 40 o fanna a torri darn bach 40 o fanna hefyd. Iawn? Reit. So, be dwi efo rwan ydy 40 tair gwaith ynde. 40 adio 40 adio 40 yn gwneud 120 yn dydy. So dwi'n gallu tynnu'r 120 ma allan o'r cyfanswm 300. 300 tynnu 120 ydy 180 ynde. Wan, os dwi'n sbio ar y diagram, da chi'n gweld y rhannau sy ar ôl, mae bob un rhan sy ar ôl yr un maint, dydy. Dyna pam bod fi wedi torri'r 40 allan o'r 3 bar cynt, fel bod gennau ddarna sy'r un faint ar ôl. Sawl darn sydd yr un faint ar ôl y darna oren yma? Faint sy'n yna? 4 sy'n yna, de? Mae'r 4 rhan oren yn cynrychioli'r cyfanswm 180 yma. Sef beth sgynnon ni ar ôl tynnu 40 tair gwaith allan o 300. So, be da ni eisiau gwneud rwan ydy cyfrifo 1 rhan oren. Ac i gyfrifo 1 rhan oren, da ni'n gwneud 180 rhannu efo 4, achos mae yna 4 rhan oren yna. 180 rhannu efo 4. Mae'n hawdd rhannu efo 4, dydy. Da ni'n gallu rhannu efo 4 drwy hanneru 2 waith, dydan. So, meddyliwch chi wan, beth i hannar 180? Hannar 100 ydy 50, hannar 80 ydy 40, adio 50 a 40 at ei gilydd mae'n neud 90, dydy. So, hannar o di 90, da ni eisiau hanneru eto. Be di hannar 90? Hannar 90 ydy 45. Felly mae bob bar oren yn cynrychioli 45. Dwi am sgwennu fo ar y diagram. Ond cyn hynny, dwi'n mynd yn ôl i'r cwestiwn. Dwi ddim wedi gorffan ateb y cwestiwn. Faint o stigeri sydd gan Pedr ydy'r cwestiwn. So, i ffeindio faint o sticeri sydd gan Pedr, mae rhaid i sgwennu 45 yn y blycha oren yma. Achos da ni wedi cyfrifo na dyna beth i hyd y rhan oren. Wan, da ni'n gweld y bar yma wan, dydan. So, i ffeindio faint o sticeri sydd gen Pedr, da ni'n adio y 4 digid yma sydd fan hyn, dydan. 45, adio 40, adio 45, adio 40. So, be nes i wneud y syma'n haws, oedd wneud 40 adio 40. Sorry, 40 adio 40 yn 80, 45 adio 45 yn 90, dyn 90 adio 80 yn 170. So 170 sticker sydd gan Pedr. A mae hwnna'n gwneud, gobeithio, cwestiwn heriol yn haws achos da ni'n gweld sut da ni'n rhannu fo i fyny. Iawn? Golwg bach ar yr amser, da ni'n iawn. Reit, da ni am symud i'r farchnad wan, a da ni am mynd i'r farchnad lysia, a da ni'n mynd i brynu eich bach o letis. Mewn farchnad, gwerthwyd 24 letis yn y bora. Yn y pnawn, gwerthwyd 2 seithfed o'r hyn oedd yn weddill. Erbyn diwedd y dydd, roedd hanner y letis ar ôl heb ei gwerthu. Sawl letisen oedd yn y farchnad ben bora. So, dewch i ni wneud diagram o'r hyn da ni ddarllen y fan hyn. Reit, o'r letis oedd yna i gyd, mae 24 yn cael ei gwerthu yn y bora.
Wedyn, yn y pnawn, gwerthwyd 2 seithfed o'r hyn o fan weddill. So, be dwi wedi wneud ydy creu bar y fan hyn. Dwi wedi dangos fod y pen yma yn cynrychioli 24 ar ei gath ei gwerthu ben bora. Reit, o'r hyn sy'n weddill, dwi angen torri fo i 7 rhan yn dod o. A mae 2 ran wedi ei gwerthu. So, mae 2 wedi liwio'n felyn. Okay? Mae yna 5 rhan oren ar ôl. Wan, be mi o'n dweud hefyd ydy, erbyn diwedd y dydd, roedd hanner y letys ar ôl heb ei gwerthu. Felly, heb ei gwerthu ydy'r rhan oren, a mae'r rhan oren yn hanner, mae'n cynrychioli hanner y letys. Ja? Erbyn diwedd y dydd, roedd hanner y letys ar ôl. So, mae'r rhan oren yn cynrychioli hanner. Iawn? So, eisiau ffeindio yda ni faint o letys sydd oedd yna ben bora, basically, cyn gwerthu dim un. Wan, dwi'n gwybod fod y rhan oren yn cynrychioli 1 hanner, felly mae'r rhan melyn ar 24 efo'i gilydd yn cynrychioli'r hanner arall yn dydi? Ia? So, be da ni angen wneud ydy cyfrifo be di gwerth 1 uned, 1 rhan ysgwarin bach yn fan hyn ynddo. Ia, achos da ni'n gwybod beth i hyd yr rhan 24, da ni jyst eisiau'r rhan bach melyn a oren mas maen nhw gyd reseis dydyn. Da ni dorri nhw i 7 rhan yn dod. Reit. Felly, da ni'n gweld hefyd, dwi'n trach fyny bach, achos fod yr rhan oren yn cynrychioli'r hanner, mae'r rhan melyn a gwyrdd efo'i gilydd yn cynrychioli hanner hefyd. Ia? So mae yna 5 rhan oren yna yn does. So dyla bod gennym ni 5 rhan ochr arall hefyd. Iawn? 2 sy'n felyn, a mae yna 1 gwyrdd, ond mae'r gwyrdd yn fwy na'r rei melyn dydy. So dwi eisiau 5 rhan cyfartal ar yr ochr chwith hefyd, oce? So mae yna 2 rhan yna'n barod. Felly mae'r rhan gwyrdd yn cynrychioli 3 rhan dydy. Mwyn cael cyfanswm o 5. Felly, os di'r rhan gwyrdd yn cynrychioli 3 o'r sgwariau bach yma, dwi eisiau cyfrifo 1 sgwarin bach drwy rannu 24 hefo 3 yn does. So mae 24 rhannu efo 3 yn 8. Okay? So mae bob sgwarin bach yn 8. Achos y rheswm fod hanner yn oren ochr yna, felly mae hanner ochr yma yn gyfartal. Mae eisiau 5 sgwarin ochr yna, a felly 5 sgwarin ochr yma. Gennau 2, mae hwn felly yn cynrychioli 3 sgwarin. Rhannu fo 3 i gael 8. Iawn? So i gael cyfanswm, faint o letys oedd yna, ben bora, da ni eisiau hyd yr bar i gyd yn does. So da ni eisiau adio 24, 8, 8, 8, 8, 8, 8, 8. Nes, da ni gyfri, da ni eisiau 8 7 gwaith. So, 8 7 gwaith ydy be? Chi'n gwybod eich tabl 7 ag 8? 8, 16, 24, 32, 40, 48, 56. Cyfri fesul 8 nes i wanda. 8 7 gwaith yn 56. A adio 24 ato fo. Mae hynna'n gwneud cyfanswm o 80. So 80 letisen oedd yna ben bora. Iawn? Reit. Mae'n ddrwg iawn gen i gorio ar draws. Dwi'n iawn i wneud hon yr un ola. Dim ond am y reswm bod rhywun arall yn mynd i cychwyn o fath ar Zoom ni yn munud a mi wneith o stopio fo. Dyna'n ei sens. Yndi, mae hynna'n bosib. Os nad i well gynnwch chi bod fi'n dewis cwestiwn arall fwy addas, lle bod fi'n dangos un o'r cwestiynau gweithrefnol o'r profion cenedlaethol. Ia, na fo. So hynna'n well. So beth sydd gen i yn dod i fyny fan hyn wan ydy cwestiynau da chi'n gael yn y profion cenedlaethol, iawn. So, prawf gweithrefnol di hwnna, prawf rhesymu di hwn. So, allai ddangos un o'r ei prawf rhesymu yma. Okay? Mae'n syniad da pan da chi'n cael profion cenedlaethol bod chi'n meddwl am y bar, model bar yma. Ac os da chi'n defnyddio model bar i helpu chi ddatrys unrhyw broblem, mi o'n neud o'n weledol ac yn haws i chi atab o basically. Iawn? So dyma cwestiwn allan o brawf cenedlaethol blwyddyn 7.
2018. Reit, neu ddarllen y cwestiwn. Yn y botel, mae 50, mae fo'r botel, mae 50% ohono fo'n sydd oren a 50% ohono fo'n lemoned wedi cymysgu fe'i gilydd. Reit, so na i wneud y llun cynta. Hannar yn sydd oren, hannar yn sydd yn lemoned. Ond achos bod ni'n sôn am canrannau, nes i wneud hyn gyna, dwi wedi torri fo'n 10 rhan a mae bob rhan yn 10%. Ie? Reit, mae Liam yn yfad hannar y diod a mae'n llenwi'r botel efo lemoned i'r top. Reit, so os di o di yfad hannar o, mae di yfad i fyny at fan hyn mewn ffordd, ond mae'r ddau di cymysgu fe gilydd yn dydi. So mae'r hannar sy'n ar ôl, gen fo, cyn efo'r lemoned ar ei ben, mae'r hannar sy'n ar ôl, mae gen ni a hannar hwnnw yn oren a hannar hwnnw yn lemoned. Ie? A wedyn, mae'n llenwi fo fyny'r top wedyn hefo mwy o lemoned. So dyna mae'r bar yma'n i ddangos iawn. Mae fo'r hannar o gen fo, ar ôl yfad hannar y botel, oedd hannar oedd ar ôl yn 50-50 sydd oren a lemoned yn doedd. Wedyn oedd o'n llenwi fo fyny nôl i top hefo lemoned yn doedd. Reit, so wrth edrych ar y bar gwylod yma wan, da ni eisiau rhagweld pa ganran sydd yn oren a pa canran sydd yn felyn. Okay? So os dwi'n meddwl amdano fo fel ffracsiynau, dwi'n gweld fod 1/4 o'r linell yma yn oren. 1/4 fel canran da ni isio. So rhywun yn gwybod beth i 1/4 fel canran? 1/4 fel canran, mae hannar yn 50%, dydy? 50%, mae chwarter yn 25%. So mae'r rhan oren yn 25%, a wedyn y rhan melyn, mae'r rhan yna'n 25 hefyd, a mae hwnna'n 50 mewn hannar yn dydy. So da ni eisiau gwneud 25 adio 50 sydd yn 75%. Iawn? So gobeithio bod chi wedi cael chydig bach o fydd o edrych ar mathau gwestiynau os chi'n gallu defnyddio model bar i datrys. A na i basio chi nôl i Emily wan. Briliant. Mae'n drwg iawn gyda'i torri chdi 5 munud yn fyr hefyd. Mae'n iawn, siwr. Pawb ar yr un cyfrif Zoom, ond diolch yn fawr iawn am hwnna.